Melo illau Mangkoso massempajang loro, makkeda Puang Allah Taala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Ka makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingerra ke loki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Ya, makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, maderri mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Na de, na pura niakan ni, na sisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi iya tu, lino mi iya tu. Akhiratmu pasisambung. Anamo mujama ya laoki galung ya laoki dara e mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة الله. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, sukkuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangatana Puang Allah Ta'ala, kuetopa apanginrengeng maraja nassabari natopada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng kuetopa awatangeng, de namungkin ipasilennereng siddi pakkasiwiang seperti ini. Makanya sukkuruki, alhamdulillah, iyaniro bawang illau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka mokko haddesa'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Apa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akka siaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya, biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangeng iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, Iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye. Aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ke-70.000, ke-71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki paredei wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi okko mega. Siaga pellana bessie ko itunui, nappa wedding maccolo. Yase'pi tu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena de'to na sipolosso mi tu lebih. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iya tu ibaca. Iya, pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda, kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai. Apa, pura patu ibettu ciceng. Iyana riaseng zikir fida, yasengnge fida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan ya jolo. Untuk mappakebaru teppe. Nasaba iya koro teppe yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda tauwe selleng, tapi depa nakkeda tau mateppe. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okki lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocokni. Tapi iya ko makkeda teppe'i Puang Allah Ta'ala, aga tanrana, engka mokki lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta naddara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka uluna, anu, makkiro kan. Idi kallolo ko engka naddara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro, iya nateppui te asenna Allah, Allah, iya nakkedana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppe? Tenniapa? Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya tamateppe. Na iya teppe e massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi, ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kan selleng kan, nappa ko makkeda selleng teppe. Iya, se'na teppe, makkedaki takwa. Iyasengnge takwa, degaga leanna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na degaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi, yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji, dena tuli maringera yasengnge takwa, Pak. Aja takkeda tau dena leppe paringerana, de. Yasengnge takwa tuli merasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi, iyako takwai tauwe, namo mabbalu tu, de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala gagae. Bolengi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribi ki na mate lampu isenrakang jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tanna dua bawang nako mate lampu na de to gemmitaki. Nasaba yakingi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko mati to ko to mattimbang, iyana de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iyatu timbanganna, maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya tu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabattau de nanre, padahal sidi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia tu apa makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyana tu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nengka gaga runtu kena tanniaji bagi aku iya, Pak Beren, jangan diambil. Makir, kira-kira yule motang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9 pi nalo, tette 2 rewani. Mattarima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga kodi. Iya, iya. Makie. Isappai kan makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Iyakiya makkeda, "Innallaha yuhibbut taibin," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba, cicemmi toba. De, makkeda, "Yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tiasa dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani tobakai jama si. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je tibunna, Allah, magi ro nengka mako, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajana, naulasi. Iyana tiasa dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan taubat. Jadi, namo karikil mi ko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Itu gare bulu allekkuangngi, makko mo nalegga-nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki, "Astaghfirullahalazim." Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah, malaki tip X, nappa i tip X, iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahalazim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko suri monri, ipitang maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, al-afu. Yaitu menghapus. Makanya ko ramalangi, iya mitu baca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina tau makkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, de' gaga mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana te ko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati, meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda loki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Endo kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge, tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunata lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Iteppa tillaui appalampereng sunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Nasaba khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mite-mite. Jadi usahakan tuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De' tona malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de' tabbasara, aja nataleppalengi, atto ati natapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de' to tu namega ladde. Aja natillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engkana wedding tu iya sedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tau masekke, pa de' tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu. Mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu kan illau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang sitau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de' siseng millau doangengngi jamaahna. Pangka tu tau millau doang alena tongeng mi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bang metu. Itu. Sering saya anukan. Iya di, namo de' taggalung, tillau doangengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe, de' namarejji warrae, de' namasoli. Kan makkiro. Tillau doangngi nasalama manu madisi, manu na pammanue, supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello, idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro. Illau doangengngi paddarae nasalama lokana ganna ko mai, supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makku itu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko mi jama ko, ko i maponco laddai. Illau doangengngi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa tuli tillau doangengngi madising. Malaika e pa idi millau doangengngi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Ko tulleni saling mendoakan, aja na tellodongengi jo aleta, imonripi, malaika apa idi melodongengi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi, iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana. Tuliaro, po makkunrai ko, ummakku, passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Jaji engka to tu kanja'na, Pak. Maderri kacca makkeda, nullero barakka'na gurutta paddoangenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pak, de napaja illau doang ko kiai. Bettai makoto. Nassempajang kiai, tettani lao doang, kalau engka toro santriku ciddi maneng, kamakkuana anak bettana. Iya, kui sempajangi ni lao doang. Iyo pi ro macca de ni lao doang. Iya mi tuli bettae. Apa namotu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya si lao doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, jamota masih lakong kana tabetta. Ya, Pak, iya tu akhlak de metto ni wariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Ya ko waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namo poto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidi madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji iyana tu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti e, iya tu manu e nacciori karena dia alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda de na berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalelle aji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa, pa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda, tasakkamai makkeda yasengnge tau salama, alena makkasiwi bana salama, de, wija-wija wedding dipasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrai na pakkasiwiang. Iya. Iya mi ko anak aroani sabarani jolo. Iya, Pak, dega jamina ko anak aroani, Pak. Iya. Oke itu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu kongka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Pak, maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na na makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunraiye marejji tu lai didi. Marejji, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang tota suruga ko iya berhasil. Kemakkiro, pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga, appa napigau, nomoro siddi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkada Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya pae. Nah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejini. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat, yang kedua sholat fardu. Iya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai, nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna? Mannasui. Jaji natunda. De mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iyami maega makkada purapi ya. Iya, jadi makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewa 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyarona sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loro pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajangngi tolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan, walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makkotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi di makkunraie, iyo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'atan mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Mana kajangi romelo ni tette 3. Moni moko tami saya ka? Tamani? Pada toba? Iya. Iya. Kemudian, nak kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namotu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napaja paringerrang. Angajiki materru, angajiki. Ya, jamota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai materru. Aja taparewai, baca materru, gangka temma, iya ko 5 taung minappa temma, taroni. Baca materru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materru, baca materru, iya ko sitaungngi, 2 taungngi, nappa temma, de namarigaga. Yang penting materru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Korang, alhamdulillah, temmani natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matterru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangngi, hatmil Korangngi tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i Korammu, na de'na narewe. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Ka makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata. Tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladde. Massikkiripi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru, pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari, iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedia bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan, kecelakaan ni okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, natanai malaika'na, "Kenri pole yanu dan mau dia kemana?" Makkedai malaika, "Pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sempajang tu nangujui, patamangnga suruga." Ka makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingerra, keloki matu le pamanre wae, ka tau jokka tuli anre mi tuli nama-nama. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitallahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai niteppu dari masjid ke masjid, supaya langkahmu semua menuju ke masjid, supaya selamat ko. Ya, makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi, makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi, kita yakin betul itu. Nah, de, napura niakan ni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantor e matu meka belo-belo mi iya tu, lino mi iya tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya, laoki galungnge, laoki dare'e, mancaji ibadah manetto, nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna, iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo irekeng 5 menne massempajang mangaribi, 5 menne massempajang issa, subuh 5 menne, loro 5 menne, assara 5 menne, 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya taggosip sijabbang keroni. Manassa. Kan begitu. Namo iyaro 5 menne, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menne lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, oh cinampa tong. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya tu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iya, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko ladai. Iya napole mammusu, iya napole mallaleng mabela, nassempajangi na liwa tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi, teddeng maneng takkona narekko sujudni. Yopu idi ko to matakko nappa dia mabbilla. To pada meni manu mappitto. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak Bu. Makanya kan makkadaka iya ku idi Pastafari de tatama suruga macilaka tongang. Cilaka tongang. Aga mana tu natuli lalu mo decengina. De to tama kan. Iya, dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kubur. Pa manessa tu engka paccalla kubur, aja takkeda aga, aga buru, aga icalla. Pa mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa tu engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Tite gere to matinroe. Pa iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bantai azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gere to matinroe. Iya ko katulu-tulu igasa, iya ko motoi mapeddi maneng alelena, padahal ko biasana kasoroe matinro. Katulu-tulu nalellung asu, asu jangeng. Moto poso padahal nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Apa sadia leta manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi ya toh, besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunat dua rakaat. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakaratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunnah kemudahan sakaratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunnah rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakaratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Iya, kan? Iya, nale de celoki masapari, cede de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunnah tahwini sakaratil maut. Tellu gunana. Nomoro siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppaki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunanya. Jadi izazul dibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulu haddesa, pasipulu maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro Nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang, nappa mate. Sukku memettoni. Engka-engka namalasa Nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde Nabitta. Niga nasuro selleng? Abu Bakar. Wettunna Nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, kasalamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde Nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolai. Nappa celle Nabitta mitai sahabatna massempajang, liwe' rio rennunna Nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na Nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna Nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde Nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah marioni tu Nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian, kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, Tabaraka, insyaallah. Iya, nakenna pacalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Biasa ki runtuk. Passempajang magala lo saung. Biasa to? Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole abotorenna, ina de natinro ko de nabaca Tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca Tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika e Tabaraka. Iyaro Korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iya na tu tau, tau kalasi naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna Quran. Iya Nabitta, tama pi naraka tai nappa malo lisu malai. Iya Korangnge nabendu memang tokki na de dicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.